I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. Hungdi po. Thaka. Awan songna bagwi baire hor khaijak. Takhe songna awan khaina bagwi nosingo khai tongya bwla. Eko phataro hor khaijak. Yang yak hui tongo. Tuk rok hui tongo. Yang hor khaijak. Ha? Swnam tikisa. Tikisa swnam de. Phaisa wngkha. Phaisa, phaisa. Wngna ba? O tuk kotor hai nuk bwla teisa. O tuk teisa kotor hai. Awan ni. Awan sini pakai muni. Hor gana putu ma phaikha o betla mar. Nosingo amoi tong swnamo sinjak liya. Betla. Usi bono rwkha. Twlangthani. Ai, ang mukhang suya pa, ta hari tabuk. Hai mukhang suya pun ta tongla. Hor gana rwthalaio, betla mar nari, mo ma lukai tongbai kya. Bo khai bo bai thungna naio. Yakung kubak po. Juda. Nai tini nogo thang sinai, ning jail ni yok sinai. Bwswk khe rimani mle ma, kaisa kaisa khe rwna sule ta. Aw, ama tang sule kha hin tongo. Hwnkhe nogo thangnai chwng tini, haini bagwi tini chwng awan khaisana bagwi baire hor khaina rwkha, mane gas o hwnkhe dek bo bok sanai, teisa tuk bo hwnkhe hilik thaya diba, haini bagwi awan rok soknai gudok rok khai tongo, omo khe gudok ni bagwi alu swnamwi tongo. Hwnkhe guys, naitokdi ani video paithak jora, hwnkha hwnkhe je phunukmani sak phunuknai, hwnkhe yango ko twi kuchugwi tongkha, hwnkhe yango kumui hwnkhe awan mane tugwi rwi tongo ta awan suwi, hwnkhe yango twi rwgwi tongo, hwnkhe norok nai tongdi do. Aro ma songkha chini nogo, chini nogo agi kheto khai phuru. Takai, takai kheto khailiya ta, hwnkhe songjakya. Wngya kho. Harpik sili. Wngya. Tamo. Phap the khe wngo. Wow. Oma, hukur kha. Na nang nai ta. Nya ba chikon yong ka sina ta, sina ba. On mo thami ang thango. Kolom na manwi tudi. Som dari khano. Ha? Som. Oh. Or bok ri na. Khu, khu, moso ridi. Tamra ta di. Borok birat tongo. Borok bai jete ya. Tiki di, tiki di, tiki ya. Oni ang kepala tunggu hati ni sih. Dia mah. Hwnkhe ta mung khe haba haba dalai di paikha. Hwnkhe yango kobi baja khaijak, ta kaisa mane khaijak ya khai tongo ta, alu bai banda kobi baja, hwnkhe gorok hwnkhe gas o songwi risinai, hwnkhe yango thapa o hwnkhe kobi bai alu baja khai tongo. Lak to khable kara hul do ya. Gudok hulbaikha, bwtwi rigra kho. Tinjon borok ni yak nango ma hulaiya. Bapre. Yang bwtwi. Kainwi kainwi. Seng sejong rimi ang tongkha bejal. Gudok. Sobai da lubia da ang amole saimaya. Ang amtwi rok siniya. Gudok khai paikha. Hwnkhe tabuk godok rok hul paikha, joto mui no song baikha, haini hini Mai rok khurui tongo, soni mai awan chalai sinai. Hwnkhe chwngbo nogo thana nang bwla, hwnkhe gari rok man glak. Hwnkhe haini bagwi dakti nokhornai dibor wngya swkang, hwnkhe haini bagwi tabuk khurlai tongo, chabaikha hwnkhe thangnai. Ek logi bak bai kha te mali kebo. Bagdi. Ei. Ei bina te ko. Ei ba ani plate no. Golok. Thik tongo, som khai. Mai bai sabi kita. Thothok ha. Thole. Halima. A few minutes later. Mai chai paikha, tiyar khai paikha, tabuk khe chwng chini deso thangsinai. Siyari nangjak ekdom, mane sitrai thata, mwkhang se kaliya. Khorang kisa kisa sok kahluma hamkha. Tabuk khe chwng nogo thalaisinai. Ayang ready wng paikha, hwnkhe bai bo ampra bazar jora thangnai sao hwnkhe ba. Bo bai thanglainai hinwi naisingwi tongo. Tiyar khaino khai paikha. Ready wngjakno mai chai pai. Chwng kwrwi thalaisinai bai bazar jora chwngno tonnai. Hwnkhe mairok chai paikha. Hwnkhe mairok chai paikha, ang tiyar khai paikha, mobo khai paikha. Hwnkhe bai mai chabaiwi tubui tongo, bazar jora thangnai bini ri kotor wngkha bo subina bagwi. Hwnkhe nokhor khe haino hai malainai. Busu lok agi khe. Usuk naithok, bisi kolok khe bo naithok ya. Thaichung khama khe khade botol. Chwngno lam sokna da hin lam jongna hino. Tuna bagwi. Ang bujiya borok saimaya. Tuna bagwi tiyar khai tongo. Ready wngjak tabuk bo chwngno tuna bagwi ses chwng thakai nung sai chwng. Wngkha, naithok kha. Naithok ha. Ei nini kok sakani kubui o. Tam sa ro. Thas the ang bus ro. Mabo tongthok jago bising bising thala bagwi ko. Ang bono twlang nam song suka, twlang maya se. Na. Ampra theke Khowai thana bagwi tabuk gari naisingna phaijak ro. Ta khaiya turuk buchino. Hwnkhe tini ni video amswk jora no wngsinai. Hwnkhe guys, norok bai haino hai next video malainai do. Hwnkhe khe amswk jora no tini ni video hwnkhe oro no ma mwthak sinai. Hwnkhe next vlog o hai norok bai no teisa malai phinai.